A kāti, kua whakaarahia te iwi o Ngāti Rangi tētahi whakataetae reti hukapapa ā-iwi ki te maunga matua o Ruapehu. He tuatahitanga o tēnei momo whakataetae i waena i nā iwi me te tūmanako o te kaiwhakahaere kia maha ake ōna whāinga ki tēnei tākaro ā nā tau kai te heke mai. Ko Ruapehu te maunga, ā, mā te whakamana i tērā kōrero, kāore e kore ka taea e ngā reanga whai ake ki te retireti i ōna tahataha. Mai te wā o Simon Wi Rutene, kua ruarua noa iho tātou te ao Māori te uru atu ki roto i ngā waka taetae nei. Mai tērā wā e kore anō he kanohi Māori e tino kitea i roto i tēnei tākaro, engari tērā anō te maunga teitei i whakatauhia e ngā pakeke. Inā te mana te tapu o ngā maunga. Ā, e, me te mea anō i a mātou e tupu ake ana, ko te kōrero o ngā kaumātua, me kauaka e eke ki runga, e eke ki runga i te maunga. Tuarua, nā te raʻi pea o te utu, Kua, kua uaua te uru atu ki roto i ngā, i ngā kaupapa pēnei. Engari kua tae mai te wā i te whai whakaaro ki te hunga manene e retireti ana i ō rātou maunga, hei tauira mā te iwi Māori hoki. Koira te pūtake kia, kia uru ai a Ngāi, Ngāi Māori i roto i ngā, i ngā waka taetae pēnei, ā, me te mea anō kia, kia, kia kitea e te motu, ā, ana, ko te ao Māori tēnei e, e uru atu ana i roto i ngā waka taetae rerekē. Hei tā Shay anō, kaua he titiro noa ki te whutupōro me te netipōro, engari ki ngā tākaro whānui ake i ērā. E ono ngā iwi kua hono atu i tēnei wā, engari tērā anō te tūmanako. Ka raʻi ake kia uru mai tēnā iwi, tēnā iwi, uri noa i te motu. E kore hoki he honore nui ake i tērā o te tohu teitei. Ko te ingoa o taua taonga ko te Hīhā Aue, mo te takanga pai. He rua wiki noa ki tēnei whakataetae, ā, mēnā he toki koe ki tēnei mahi, kia kakama te whakapā atu. Ā, ki te kore, kei roto koe i te puehu e tū ana. Pere Wihongi, Te Karere.